Batuk pada dasarnya adalah cara tubuh untuk menjaga kebersihan tenggorokan dari dahak maupun pemicu iritasi lainnya. Meskipun bertujuan melindungi tubuh, tetapi batuk yang tak kunjung sembuh bisa begitu mengganggu. Secara umum, batuk yang menyerang dapat dibagi menjadi dua jenis, yaitu batuk berdahak dan batuk kering. Dua jenis batuk ini bisa disebabkan oleh berbagai hal, termasuk infeksi virus, bakteri, alergi, asam lambung naik, maupun menjadi gejala penyakit tertentu. Berikut beberapa cara menyembuhkan batuk dengan obat alami yang bisa kalian coba. Sebelum lanjut, jangan lupa untuk like, komen, subscribe untuk mendukung channel ini, dan share ke teman-teman kalian jika video ini bermanfaat. Teh madu. Cara pertama adalah meminum teh madu. Dilansir dari Medical News Today, menurut beberapa penelitian, madu dapat meredakan batuk. Sebuah studi membandingkan anak-anak batuk yang diberi madu hitam dan obat batuk jenis dextromethorphan. Para peneliti melaporkan bahwa madu memberikan bantuan paling signifikan dari mengatasi batuk, diikuti oleh dextromethorphan. Cara menyembuhkan batuk dengan memanfaatkan madu cukup mudah, yaitu campurkan 2 sendok teh madu dengan air hangat atau teh herbal. Kemudian, minum teh madu ini 1-2 kali sehari. Perlu diingat, jangan berikan madu kepada anak-anak di bawah usia 1 tahun, karena malah bisa menyebabkan sejumlah gangguan kesehatan. Air seduhan jahe. Jahe diyakini dapat meredakan batuk kering karena memiliki sifat antiinflamasi atau anti peradangan. Jahe juga dapat meredakan mual dan nyeri. Studi menunjukkan bahwa beberapa senyawa antiinflamasi dalam jahe dapat mengendurkan selaput di saluran udara yang dapat mengurangi intensitas batuk. Cara membuatnya cukup mudah, yaitu seduh 20-40 gram irisan jahe segar ke dalam secangkir air panas. Kemudian, diamkan dulu selama beberapa menit sebelum diminum. Anda bisa menambahkan madu atau sari lemon untuk meningkatkan rasa dan lebih menenangkan batuk. Tapi ingatlah bahwa beberapa orang yang mempunyai masalah lambung bisa mengalami headburn atau sakit perut saat mengonsumsi wedang jahe. Akar marshmallow. Akar marshmallow adalah ramuan yang memiliki sejarah panjang yang digunakan sebagai pengobatan batuk dan sakit tenggorokan. Kandungan getah yang dimiliki akar tanaman marshmallow dipercaya bisa menjadi obat batuk secara alami. Sebuah penelitian kecil pada 2005 mengungkapkan bahwa sirup obat batuk herbal yang mengandung akar marshmallow secara efektif dapat meredakan batuk akibat pilek atau infeksi saluran pernafasan. Akar marshmallow sudah tersedia sebagai ramuan kering atau teh dalam kantong. Cara membuatnya cukup mudah, yaitu tambahkan air panas ke dalam salah satu bentuk ramuan tersebut. Kemudian minum segera atau biarkan dingin terlebih dahulu. Semakin lama akar tanaman marshmallow terendam di dalam air, semakin banyak getah yang akan Anda minum. Tetapi ingatlah bahwa tanaman akar marshmallow mungkin juga memiliki efek samping yang bisa menyebabkan sakit perut. Nanas. Nanas mengandung enzim bernama bromelin. Enzim ini paling berlimpah di inti buah. Bromelin dilaporkan memiliki sifat antiinflamasi dan mungkin juga memiliki sifat mukolytik, yang berarti dapat memecah lendir dan mengeluarkannya dari tubuh. Beberapa orang mengonsumsi nanas setiap hari untuk mengurangi lendir di tenggorokan dan menekan batuk. Cara mengonsumsinya cukup mudah, yaitu dengan cara di-jus maupun dikonsumsi secara langsung. Perlu diketahui, pada beberapa orang ada kemungkinan alergi terhadap bromelin.
Dan bromelin ini juga dapat menyebabkan efek samping saat dikonsumsi dengan obat-obatan tertentu. Orang yang menggunakan obat pengencer darah atau antibiotik tertentu tidak disarankan untuk mengonsumsi bromelin karena dapat menyebabkan gangguan kesehatan. Peppermint. Melansir dari Headline, daun peppermint telah lama dikenal memiliki khasiat sebagai obat batuk herbal. Kandungan mentol dalam peppermint dapat menenangkan tenggorokan dan bertindak sebagai pemecah lendir. Cara menyembuhkan batuk dengan peppermint bisa saja dilakukan di rumah, yaitu dengan cara meminum teh peppermint atau menghirup uap minyak esensial dari peppermint. Itulah beberapa cara untuk mengobati batuk secara alami yang bisa Anda lakukan di rumah, versi spot on. Perlu diingat, apabila berbagai cara yang Anda lakukan di rumah tidak dapat memberikan perbaikan kondisi selama 2 minggu, maka berkonsultasilah kepada dokter untuk mengatasi masalah batuk tersebut.